Komandu F-FDTL realiza misa agradesimentu selebrasaun loron FALINTIL ba dala 51 iha Igreja Katedrál Dioseze Baucau. Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste realiza misa agradesimentu hodi komemora loron aniversáriu FALINTIL ba dala 51 iha loron 20 fulan Agostu iha Igreja Katedrál Vila Antiga, Baucau. Misa agradesimentu ne'ebé realiza hodi presta omenajen ba eróis no mártires sira ne'ebé sakrifika sira-nia an ba mate tanba luta ba libertasaun nasionál, povu no pátria. Misa agradesimentu ne'e partisipa husi autoridade sivíl, militares, relijiozu, relijioza, veteranus no komunidade, hodi hanoin hikas erói, eroína sira-nia kontribuisaun no sakrifísiu iha luta ba independénsia Timor-Leste. Komemorasaun aniversáriu FALINTIL ba dala 51 ne'e sai mós nu'udar momentu importante atu haforsa espíritu patriotizmu, unidade no komitmentu ba defeza no soberania nasionál Timor-Leste. Pároku Parókia Santo António Baucau, Padre Manuel Ximenes, SDB, iha nia omilia hateten, iha misa agradesimentu ne'e husu ba Aman Maromak atu haraik dame, pás ba rai doben Timor-Leste, no husu mós ba jerasaun foun sira atu valoriza nafatin erói no mártir sira-nia luta ba libertasaun nasionál. Tan ne'e, ita tenke rekoñese tiha mós, maka ita bele konsolida rekonsiliasaun jenuína. Sira-nia raan, sira-nia raan, sira-nia isin, sira-nia ruin, no sira-nia matan-been, fó dalan ba ita atu hasa'e bandeira Timor-Leste nian. Bandeira ne'ebé oras ne'e rekoñese iha mundu. Tan, ita-nia selebrasaun ohin nian, mai ita husu Maromak atu haraik bensaun mai ita, haraik virtude sira, haraik an dame, perdaun, doni no rekonsiliasaun. Atu ita hamutuk ho fuan no laran ida de'it, hodi dezenvolve uma foun nu'udar prezente Maromak nian ba ita. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, ema hotu atu kuda nafatin espíritu patriotizmu no nasionalizmu, hodi kria pás no estabilidade, no fó rekoñesimentu nafatin ba erói no mártir sira ne'ebé ema haluha sira-nia kontribuisaun luta ba rai ida-ne'e. Selebrasaun ohin ita be 51 anos aniversáriu FALINTIL, ho tema sentrál maka, hanesan, ita reafirma ita-nia juramentu, kompromisu ba pás no estabilidade. I ita halo serimónia ida-ne'e iha fatin rejiaun, ba fatin sira ne'ebé istóriku, no saida sira ita fó hanesan be rekoñesimentu ba ita-nia istória, ita-nia eróis no mártir sira ne'ebé ita haluha, komandante sira ne'ebé ita haluha, ne'ebé ita merese ema hotu parabéns, ema obrigadu, benvindu ba partisipasaun misa nian, obrigadu mós ba imi média ne'ebé halo publisidade, liuliu omilia be amu nian ohin ne'e, ita-boot husu para ita-boot sira publika iha em larga escala, ok? Mais ou menos, ho 51 anos ne'e. Selebrasaun loron FALINTIL ba dala 51 sei realiza iha foho Matebian, Postu Administrativu Matebian, Munisípiu Baucau, iha ne'ebé FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste hamutuk ho veteranus, membru governu, autoridade munisípiu, estudante no mós komunidade sira, iha loron 20 fulan Agostu ne'e. Enkuantu depois de misa solene Igreja Parókia Santo António Baucau, Maiór Jenerál F-FDTL hamutuk ho membru governu, autoridade munisípiu Baucau, veteranus, estudante, kontinua tau ai-funan no sunu lilin iha osuáriu Fatumaka, hodi fó omenajen ba erói no mártir sira iha osuáriu Fatumaka. Feliciano Venâncio Belo, GMN.